One second for our judges to prepare, please. And judges are ready.